Ni sa bula vinaka na lewe ni tabacakacaka levu o Lautoka ena mataka ni Siga Tabu vinaka nikua. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni vakatara me dolavi vei keda na vatavata ni veitaratara oqo ena mataka edaidai me rawa ni vakadewataki yani ena biau livaliva na kena wasei na ikaciwa ni lesoni na ivakatakilakila ni veiyalayalati. Au gusuna tiko na Kalou Dauveibuli, Jisu Karisito, na ulu ni lotu, na Turaga ni siga ni vakacecegu, meu veikidavaki tiko yani vei kemuni kece sara ena mataka nikua. Taumada au kidavaki kemuni kece na lewe ni tabacakacaka ena noda veisoqosoqo lotu kece sara, mai na bati ni baravi mai Naviyago me kauta cake ki na veidelana, me vakataki Nayagoyago vata kei Saru. Ni sa bula vinaka na lewe ni tabacakacaka. Kau gadreva tale ga meu kidavaki iratou na noda italatala eratou veiqaravi tiko ena noda tabacakacaka. Pastor Lui Koro na iliuliu ni tabacakacaka, talatala Ravosamana Hughes, vata kei talatala Thomas Albert kei na nodratou vuvale. Au kidavaki kemuni kece na vakarorogo ena nomuni veivalevale ena loma ni tabacakacaka, vei kemuni tale ga ena taudaku ni tabacakacaka kei na veiyasai Viti tale eso se na veiyasai vuravura ena rogo yani kina na katokatoni oqo. Ni bula vinaka, Siga Tabu vinaka. Au via vagolea na vosa ni veikidavaki ena mataka nikua vei iratou na noqu itokani, o ratou na panelists ena katokatoni oqo. Duru ni lotu Peni Bolatui Senior, mai na koro Rabulu ena tikina o Vatukaloko. Cakacaka tiko ena tabana ni risk management, ka ena gauna oqo e gone vuli tiko o koya ena tabana ni vuli na qarava, saga tiko ena nona MBA ena University of Fiji. Bula vinaka tamai Andrew. Au gadreva tale ga meu kidavaki qasenivuli Inoke Namataga, turaga ni Bua Lomanikoro ena yasana vakaturaga o Bua, qasenivuli tiko ni history vata kei na geography ena Natabua High School. Ni sa bula vinaka tau. Au kidavaki duru ni lotu Watisoni Delana tale ga, na italatala soqosoqo lotu liu ena Lautoka Central, na turaga ni Lovu Gau ena yasana vakaturaga o Lomaiviti. Dou sa bula vinaka na panel ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomudou rawa ni tiko rawa me tou veitalanoataka na lesoni vinaka oqo. Au nuitaka ni sega ni dua e vota lutu ena veikidavaki ena mataka nikua. Ni sa bula vinaka, Siga Tabu vinaka vei kemuni kece sara. Ni bera ni da toso, ka bibi me dua na noda masu da vakararavitaka na noda veiwasei vua na Kalou mai lomalagi, me sobuta na nona Yalo Tabu na veiqaravi oqo, me rawa ni mana ka vuavuai vinaka ena mataka nikua. Sa kerea tiko na italatala soqosoqo lotu liu mai Central me cabora vei kedatou e dua na masu. Na yacamuni. Me yaco tiko na nomuni lewa, me caka tiko na lomamuni e vuravura, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Au vakavinavinaka na mataka ni Siga Tabu vinaka nikua, ni rawa ni keimami mai veitalanoa ena nomuni vosa ena gauna vinaka oqo. Sa cabora na gauna oqo vei kemuni, kerea na nomuni Yalo Tabu, na qasenivuli levu, me na veivuke na kena vakararamataki na nomuni vosa ena Siga Tabu vinaka nikua. Cabora na nodra bula era sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Sa kerea na Kalou ni qai vakalougatataki ira. Vukei ira na Kalou me rawa ni vukei tale ga na Kalou na nodra bula ena vuku ni rarama ni nomuni vosa keimami na veiwaseitaka vata ena Siga Tabu vinaka nikua. Mo ni na rokovi, mo ni na cecere, ka mo ni na lagilagi tiko ga ena neimami bula kece sara. Ena mataka vinaka nikua keimami qai mau sega sara na yaca tani, Yaca ga Luvemuni o Jisu, neimami isoro, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka, kemudou na lewe ni veitalanoa. Tou sa na tara na imatai ni nodatou iulutaga, e. Na taro levu e tiko kina, e tekivu mada vakacava se tekivu mai vei na Siga Tabu? E? E rawa ni da lesu tale i Iteni, se qai mai tekivu tu beka ga na gauna nei Mosese, e nodra beka ga na Jiu, sega ni noda na kai matanitu tani. E vica na taro e dau ra lomatarotaro kina na tamata, e? Kevaka e tukuni tiko vaqo ni Siga Tabu me siga ni vakacecegu. Ni da raica vata kei na nona bula na Kalou, na Kalou sega ni dau sosovu se moce, sega ni dau oca. E? Na cava me vakacegu kina na Kalou, baleta ni sega ni gadreva o koya me vakacegu? E a na taro kedatou na taroga ena imatai ni wasewase qo. Brother Peni. Na cava e kaya na iVola Tabu me baleta na itekitekivu ni Siga Tabu? Na vakalevu. Au vakabauta na gauna e sa mai oti kina na veibuli ena loma ni ono na siga, sa raica na Kalou ni sa taucoko na veika e bulia o koya, wili kina na tamata. Qai kaya na iVola Tabu, qai vakacegu o koya ena ikavitu ni siga. Na vosa oqo e vakayagataki tiko na vosa na vakacegu, e veiwekani voleka kei na vosa vakaIperiu, na kena vakadewataki mai basika tiko kina na vosa oqo na Sabbath. Ia na vanua e basika mai kina na Sabbath, na siga ni vakacegu. Tou qai raica ni e rui bibi na vakasama oqo, baleta oqo sara ga na yavu ni noda qarava na Kalou, ni noda worship-taka na Kalou, e sa vakayavutaki sara ga i ke. Eda qarava tiko na Kalou baleta o koya na Kalou dauniveibuli. He is creator God. Sega wale ga ni o koya e vakacegu na tamata tabu yani ena Siga Tabu, baleta o koya e vakacegu tiko ena taucoko ni veibuli e sa cakava na Kalou. Okay, sa matata na vakasama qori, ni tukuni tiko meda vakacegu mai na noda cakacaka, ia e tekivu mai vei na vakacegu qo? E levu na tamata era taroga tu. E tekivu vei Atama kei Ivi, se qai mai tekivu vei Eparama, se qai lai tekivu vei Mosese. Io. Sa vakadeitaka tiko na tikina oqo, tou na vakarau wilika ena Vakatekivu wase 2, ena tikina e 2 kei na 3, ni tekivu mai ena ivakatekivu. Ena ivakatekivu ni kena buli na vuravura. Au na kerea meda tou na raica vakatotolo. Kaya tiko vaqo na kena rorogo. Au na wilika ena Vakatekivu wase 2, ena tikina e 2 kei na 3. Ia ena ikavitu ni siga sa vakaotia na Kalou na nona cakacaka sa kitaka ko koya. A sa vakacegu ko koya ena ikavitu ni siga mai na nona cakacaka kece ga sa kitaka ko koya. Tikina e 3 e kaya, a sa vakalougatataka na kena ikavitu ni siga na Kalou ka vakatabuya, ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. Sa vakadeitaka i ke na iVola Tabu ni tekivu na Siga Tabu, e tekivu sara ga o koya na gauna e buli kina na vuravura oqo. Mai na ivakatekivu e buli na veika kece na loma ni ono na siga, sa mai biu vakatikitiki e dua na siga, e vakatabuya, e vosa vakalougatataka, qai vakacegu tale ga kina na Kalou. Ia na nona Siga Tabu, ia na origin. O koya e yavutaki kina na noda vakabauta na Kalou, noda vakararavi vua na Kalou. E yavutaki tiko ena vakasama. Ena balebale, Brother Ben, kevaka eda vakataroga tiko na itekitekivu ni Siga Tabu, eda na siviti Mosese, siviti Eparama, eda na lai tawa sara ga vei Atama kei Ivi, ni oti ga na imatai ni macawa ni veibuli. Donu vakavinaka. E a sara ga na vanua e tekivu mai kina na Siga Tabu. Sega ni tekivuna o Atama, e tekivuna sara ga na Kalou. Se vakacava? Na vale, Masta Inoke, dua na ka ni via vakuria kina na vakasama ya. Vinaka vakalevu. Taumada, dua mai noqu na kalougata na Siga Tabu, na siga ni vakacecegu ni siga nikua, ni mai maliwai kemudou tiko na turaga. Ena kena mai veiwaseitaki tiko na dina e tiko na iVola Tabu baleta na itekitekivu ni siga ni vakacecegu. Tokoni vakalevu na vakanananu sa biu rawa tiko mai vei Brother Ben ena vuku ni vakanananu oqo ena ivakatekivu. Ia dua na ka e veivakauqeti vakalevu e qoroi, au kaya mada ni dodonu meda matalau ka qoroqoro o keda na tiko nikua da qarava tiko na Kalou oqo ena vuku ni nona veibuli na Kalou ena loma ni ono na siga. Na nona dina, na nona maqosa kei na nona taucoko ena nona veibuli ena loma ni ono na siga, ka vakatabuya kina ko koya, ena vaka na ivola ni Vola Tabu, na ikavitu ni siga me nona siga na Kalou. Au tokona tiko na vakanananu nei Brother Ben, ni da raica na vola ni Lako Yani, ni da raica na Lako Yani na kena wase 20, na 9 kei na 10. Kemudou na wekaqu, sa na wilika tiko yani qo. E vaka tu ga na kena rorogo, na Lako Yani 29, e ono na siga mo dou cakacaka kina, ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegui Jiova na nomu Kalou, mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka. E qai tomani tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, ka lai yacova sara tiko yani na kena tikina e 11. Ko Jiova ena siga a sa vakacegu ena ikavitu ni siga, o koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. E matata vinaka tu na itukutuku, e matata vinaka tu na iVola Tabu ena vuku ni ulutaga levu oqo, na itekitekivu ni Siga Tabu se na siga ni vakacecegu. Eda lesu ga na ivola vaka sa vakamacalataki oti. Vakatekivu 2:23, na Lako Yani 20, 9 kei na 10. E sa veivakalougatataki kina na Kalou ena vuku ni tukutuku oqo baleta na Siga Tabu se na siga ni vakacecegu. Sa lesia mai o koya mai na ivakatekivu ena gauna nei Atama kei Ivi, na gauna mai biuta kina o koya na ka e a tukuna ena nona vola, mai na nona cavuta kei na nona vola. Sega ni dua na veisau. Se vakacava? E cavuta tiko i ke o koya, se vola i ke o koya, ni siga ya na nona, e siga ni vakacecegu i Jiova. Se vakacava, Brother Ben? Tonu vakavinaka, e basika tiko i ke e dua na vakasama bibi, baleta ena levu na gauna era dau tukuna na tamata, na Siga Tabu e ka ga ni veiyalayalati makawa. Na Siga Tabu e nodra ga na Jiu. Na Siga Tabu sa sega ni relevant beka ena gauna eda bula kina. Ia na iVola Tabu e vakadeitaka i ke, sega, na Siga Tabu e nei Jiova na nomu Kalou. E matata tiko na Lako Yani wase 20, tikina e 10, tukuna o koya, na Siga Tabu e nei Jiova na nomu Kalou. Au nuitaka ni na vakadeitaki keda ena siga vinaka nikua. Sega ni baleta e dua na kumukumu tamata, se dua beka na matalotu. Sega ni nona Siga Tabu e dua na matalotu oqo. Na iVola Tabu e vakadeitaka ena mataka nikua, na Siga Tabu e nei Jiova na nomudou Kalou. Na ka talei kina, au kuria tu ga vakalailai na vanua ya, na ka talei kina ni na Kalou e vakayacana na veika kece ga e bulia. Vakatale tiko ga kina na ikavitu ni siga, qo na siga vakayacana kina o koya, qo noqu siga ni vakacecegu, na noqu Siga Tabu. Ni bulia mai o koya na veika kece e bulia tiko mai, vakayacani ira, e yaco tale ga mai na dua na tiki ni gauna e vinakata o koya me tabu, me nona, e biuta tale ga kina o koya e dua na yaca, se vakacava? Io, bulia na vuravura, bulia na wasawasa, na siga, na bogi. Sega ni guilecava na Kalou me vakatokara tale ga na yaca ya. Na siga ni noqu vakacecegu sa i koya na ikavitu ni siga. Tale na itukutuku. Ya me nona, e? Me nona duadua ga na Kalou. Me nona o koya, baleta ni lesia o koya, ni tiko tale ga kina na veika bibi e vinakata o koya me da vakananumi koya kina. Taucoko sara tu ga na. Master Delana, ni via vakuria na vakasama rau wasea tiko rau na turaga e rua? Vinaka, vinaka vakalevu kemudou na turaga na veiwasei. Ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena Siga Tabu nikua, e. Ni da raica na iVakatekivu, na wase 2, na tikina e 2 ki na 3, me vaka sa wilika tiko mai na duru ni lotu, eda na rawa ni raica kina ni sa vakamacalataki koya tu ga na Kalou vakataki koya. Kena ibalebale ni da raica na vakanananu ya, eda na sega ni rawa ni veibataka na vanua a tekivu mai kina na ikavitu ni siga se na siga ni vakacecegu. Da raica tale ga na vakasama ya ni siga ni vakacecegu e sega ni nona e dua na kawatamata. E sega ni a soli ga vei Atama vata kei Ivi, e sega ni a nodra ga na Isireli, se me nodra na Jiu, me vaka e so na ivakavuvuli, e so na vakabauta era sa tu nikua. Eda raica na vakasama tale ga oqo ni sega ni dua na nona matalotu me vaka sa wasei tiko mai. Eda raica eke ni Siga Tabu e nona vakatabakidua sara ga na Kalou. Ia na taro meda na taroga, e cava, e nona duadua ga na Kalou na siga ni vakacecegu? Se e cava, e sa oca beka na Kalou, lai biuta kina o koya na ikavitu ni siga ya me oca kina, me cegu kina? Ia au na wilika e dua na tikina e tiko na Marika na wase e 2, ena tikina e 27 kei na tikina e 28. Ka na ka vaqo, sa kaya tale ga vei ira, oqo o Jisu, e tukuna vei ira na tiko ena siga oya, sa caka na siga ni vakacecegu ena vukudra na tamata. E sega ni caka na tamata ena vuku ni siga ni vakacecegu. Kena ibalebale, sa matata eke na kena buli se kena caka na siga ni vakacecegu, dina ga ni nona na Kalou, ia e baleti keda na nona tamata. E baleta sa rui vakasama titobu oqo, e sega ni tukuna eke o Jisu ni caka na siga ni vakacecegu ena vukudrau ga o Atama vata kei Ivi, baleta ni rau a buli mai na ivakatekivu. Se me tukuna o Jisu ni Siga Tabu oqo e nodra ga na Isireli. Se me tukuna o Jisu ni nodra ga na Jiu. Eda raica na vakasama oqo, na siga ni vakacecegu e caka ena vukudra na tamata. Qai tomana sobu na tikina e 28, qai kaya vaqo: Ia, sa turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. E ya ga o Jisu koya e vakamacalataka tiko na itukutuku oqo. Kena ibalebale ni da rai lesu ena veibuli ni Kalou, o Jisu a tiki tiko ni veibuli ya. Ia i ke o koya sa mai vakadeitaka tale. Baleta ga ni a biuta tale ga o koya na vakanananu ya, e mai vakadeitaka tale o koya, oqo ga na siga ni vakacecegu e dodonu me vakatabuya tiko na tamata. Kena ibalebale sa vukei keda na vakasama ya, na tamata tabu saka yani eda sa bula tiko nikua. Me rawa ni da vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou, e tiko na nona ivunau, e tiko na nona veiyalayalati, e tiko tale ga na nona siga ni vakacecegu. Sa dodonu tale ga kina me da vakabauta o keda na siga ni vakacecegu vata oya. Baleta ya e buli mai na ivakatekivu. Balebale kemudou na turaga, na veitikina tou sa wilika oti, tou lai wilika mai na iVakatekivu wase 2, tou lade ki na Lako Yani wase 20. Masta, iko wilika tiko mai qori na Marika na kena wase 2, na tikina e 27 kei na 28. Ni tou biuta vata kece na veitikina oqo, e vakaraitaka tiko vei kedatou o koya ga na Kalou ka veibuli, koya tale ga e lesia na Siga Tabu. Kevaka eda vinakata na kawatamata koya e soli vei keda na Siga Tabu, me da vakarokorokotaki koya, e tiki tiko ni noda vakarokorokotaki koya me da qaravi koya ena nona Siga Tabu. Donu. Ia, au via tinia wale ga na nodatou veitalanoataka na iulutaga oqo ena Lako Yani wase 31. Au na sega ni wilika na tikina oqo. Au kerea tiko vei ira na vakarorogo tiko mai ke ra qai wilika ena nodra gauna, baleta ni balavu, sa toso tiko na nodatou gauna. Ke o ni wilika na dau ni vakarorogo na Lako Yani wase 31, me tekivu mai na tikina e 12 qai mai cava na tikina e 18. E cavuta vakavitu i ke na dau ni volavola na ka me baleta na Siga Tabu. E? Ya na nona via vakabibitaka tiko o koya na ka me baleta na Siga Tabu. Kila, da dau tukuna vaqo na qasenivuli. Tolu na qasenivuli tiko qo, e? Da dau tukuna vei ira na gone ni da veivakavulici. Repetition is for emphasis. Se vakacava? E? Dina. Ia, da kila vinaka tu ya. E cavuta vakavitu, vakaveitarataravi ke o Mosese na ka me baleta na Siga Tabu. Ia, ni qai lai tini na kena cavuti vakavitu ya na ka baleta na Siga Tabu. Rogoca na kena itinitini, au na lai wilika ga na tikina e 18. Ia ni sa tinia na nona vosa vei Mosese mai na dela ni ulunivanua ko Saineai, sa vosa tiko mai na Kalou vakaveitarataravi vakavitu baleta na Siga Tabu. Sa qai lai tinia koya, vola o Mosese, tukuna vaqo o koya: Sa qai solia vua e rua na vatu ni vunau, a vatu raraba sa volai ena iqaqalo ni liga ni Kalou. E? Da raica na ka me baleta na Siga Tabu, e sega ni cavuta wale ga na Kalou, e vola tale ga ena iqaqalo ni liga. Dina taucoko, ameni. Kemudou na noqu itokani, o vuravura se lomatarotarotaka tu ga nikua na ka me baleta na Siga Tabu, se a qai tekivu vei ira na Jiu ena kena soli na ivunau, se rawa ni da lesu tale i muri, me rawa ni da raica ni sa vakatabui rawa tiko mai na Siga Tabu ni se bera ni soli na vatu raraba e rua ko kena ikava tiko ni vunau na Siga Tabu. Ia. Au gadreva ena vukudra na vakarorogo me tou vakamatatataka mai na lesoni e tiko e matadatou kei na iVola Tabu, se sa ra kila rawa tiko na Jiu na Siga Tabu ni se bera ni soli na vatu ni vunau e rua, se qai lai matata ga vei ira ni sa soli oti na ivunau. Turaga lotu, Peni Bolatui. Au vakabauta ni vunau ni Kalou o koya e dei tu mai, me tekivu mai na tekivu ni vuravura oqo. Na kena yaco na laba vei rau na veitacini. E kila vakacava na tamata ni sa yaco na ivalavala ca? Ke bale e dua na ka e dodonu me tukuna ni a valavala ca na laba. Me vaka e kaya na Roma wase 3 tikina e 20. Na ivunau e kilai kina na ivalavala ca. Kena ibalebale na ivunau sa tu mai na ivakatekivu ni vuravura oqo. Tou raica na bula nei Eparama ena Vakatekivu wase 26, e tukuna vaqo na iVola Tabu, that Abraham kept his statutes and law. Ke bale o koya e maroroya o koya na ivunau ni Kalou. Na lesoni ena mataka nikua sa vakaraitaka tiko ni yacova mai na gauna era sa lako tiko kina na Isireli. E veivakani tiko na Kalou ena mana ena veisiga taucoko. Ni sa yaco mai na siga vakarau, na ikaono ni siga, e tiko ya ena Lako Yani wase 16, ena tikina e 5, rawa ni wilika oya. Au na wilika, e kaya vaqo na kena rogo: Ia ena ikaono ni siga, me ra vakarautaka ga na ka era sa kauta ki vale. Ia ena rauta na siga e rua, na ka era kumuna vata ena dua na siga. Tikina e 23 e kaya sara vaqo: A sa kaya vei ira ko koya, oqo na ka sa kaya ko Jiova, na mataka sa siga ni vakacecegu, na vakacecegu tabu vei Jiova. Na ka kemuni sa via vavia ni vavia edaidai, kei na ka kemuni sa via vakasaqa ni vakasaqa edaidai, ia na ka sa vo ni maroroya me kemuni ki na mataka. Kena ibalebale sa vakadeitaka i ke ni Kalou e via tukuna vei ira ni Siga Tabu e sa maroroi tu mai ena gauna oya. Se bera ni mai soli na ivunau oqo. Kena ibalebale tou sa rawa ni vakadeitaka ena mataka nikua ni vunau e tekivu mai na ivakatekivu ni kena buli na i vuravura, era maroroya tiko mai o ira na patriaki, o ira na parofita, o ira na Isireli, era maroroya na loma ni lekutu. Sa vakadeitaka tiko na dina oqo, na vunau ni Kalou oqo e tudei tiko mai. Kena ibalebale, Brother Ben, ni da raica na nodrau veiwekani na tikina oqo, Lako Yani wase 16 tikina e 23, kei na Lako Yani wase 20, ni sa qai mai vola na Kalou ena iqaqalo ni ligana me vaka tou sa wilika oti ena Lako Yani wase 31. Sa gadreva na Kalou me ra sa vakatovotovo rawa tiko mai ki na dua na ka ena qai lai vakota o koya ni sa vola ena iqaqalo ni ligana. Sa i koya na ka keimami vakamacalataka tiko. Master Delana? Na ka totoka na italanoa e tiko i ke. Da raica na italanoa, o ira na Isireli era se qai sereki tiko mai oqo vakabobula me ra kau i Saineai. O Saineai na vanua qai lai soli kina na ivunau e 10. Kena ibalebale na nodra gole tiko oqo e se bera ni soli na ivunau ni Kalou. Koya e tiko kina na Siga Tabu, e. Kena ibalebale da raica na vakanananu oqo ni Kalou sa vakananumi ira tiko. Oqo na ivakarau ni kena maroroi na siga ni vakacecegu, e. Me vaka na tikina sa wilika tiko mai na duru ni lotu. Totoka na ka e vakaraitaka, e tukuna tiko mai na Kalou ni mataka sa siga ni vakacecegu. E sega ni yaco ga i ka na Kalou. Tukuni koya qai define taka tale na cava na siga ya. Na kena ikarua ni yatuvosa qai tukuna vaqo, na vakacegu tabu nei Jiova. Kena ibalebale e vica na ka e rawa ni da raica kina. E siga ni vakacegu e tabu me nei Jiova, e tabu tale ga ni caka kina e dua na cakacaka e dau qaravi ena loma ni ono na siga. Qai kuria tiko na vakasama ya, na ka kemuni via vavia, ni vavia edaidai. Na ka kemuni via vakasaqa, ni vakasaqa rawa. Sa vo ni maroroya me qai laukana ena Siga Tabu. Da raica na totoka na vakasama ya, tikina e 24, ira qai ra vakamuria na ka e tukuni. Au na wilika na tikina e 24. Ka na ka vaqo, a ra sa maroroya ki na mataka, me vaka sa vakarota ko Mosese. A sa sega ni boi ca, a sa sega kina na ulo. Da raica na ka e veivakurabuitaki e cakava na Kalou. Era vakasaqa mai ena siga vakarau, vakarautaki na kakana ni Siga Tabu, qai raica na Kalou e preserve taka tu na kakana oqo. Tukuna vakasama oqo, e sega ni boi ca, e sega ni ulo. Bale dua na vakanananu, au raica na vakasama oqo, na Kalou e sega ni vinakata me wasea rua na vakanananu ni tamata ni sa yaco mai na Siga Tabu. Me vakasamataka tiko na qaravi Kalou, gauna vata ya dua na iwase ni nona vakasama, e tiko na ka me vakarautaka me kania na Siga Tabu. Bale da raica na vakanananu oqo, na Kalou e sa vinakata ga me qai yaco mai na Siga Tabu, na focus kece ni tamata me sa tiko ga vua na Kalou. O koya me rokovi, o koya ga me qaravi ni yaco mai na siga ni vakacegu, baleta o koya e nona na siga ni vakacecegu, koya tou veitalanoataka tiko na mataka. Vinaka vakalevu Master Delana. Tamai Andrew, Brother Ben, na Marika na kena wase e 15 na tikina e 42. E? Me tou semata vata kina na ka e vakavulica na Kalou mai Saineai vata kei na ka sa qai mai volai ena Veiyalayalati Vou. Ni vakamacala mada na tikina ya. Dua na taro levu e dau tarogi tiko, se na siga cava sara beka na siga ni vakacecegu, se na siga cava sara beka na Siga Tabu. Preparation day. Preparation day. And Sabbath. And Sabbath. Siga vakarau, Siga Tabu. Au vakabauta ni sa vosa tiko kina na Lako Yani wase 16 tou sa wilika tiko. Siga vakarau, vakarautaki kina, kei na siga tarava sa siga ni vakacecegu e tabu e nei Jiova. Ia na Veiyalayalati Makawa ya. Ia na Veiyalayalati Vou e vakadeitaka tale na iVola Tabu ena Marika na kena wase e 15 ena tikina e 42, au na wilika. Ia ni sa yakavi mai, ni sa siga vakarau, na siga sa tarava, na siga ni vakacecegu. Amen. Matata, e? Matata oya. Kena ibalebale, siga vakarau, na siga e tarava, na siga ni vakacecegu. Au na wilika sara na Joni na kena wase e 20, ena tikina e, vosota, 19, 42. Au na qai wilika na Joni 20 ena tikina e 1. Rau veitaravi toka ga ya. Ka vaqo na Joni wase e 19 tikina e 42. E rau sa qai buluti Jisu kina, ni sa nodra siga vakarau na kai Jutia. Tikina e 20, wase e 20 ena tikina e 1. Ia ena imatai ni siga ni wiki, sa lako mai ko Meri na yalewa ni makitala ena mataka caca. Kena ibalebale ena mataka nikua, oqo e dua na dina levu tou sa raica. VakaiVolatabu e vakadeitaka tale na Veiyalayalati Vou, siga vakarau, tarava mai na Siga Tabu, na siga ni vakacecegu. Tarava sara mai na, tarava sara mai na imatai ni siga ni wiki. Kena ibalebale kevaka tou veitalanoa ena siga, na siga vakarau, e dua ga na siga vakarau. Ia na siga Vakaraubuka ni dua tale ga na Siga Tabu. E dua tale ga na Siga Tabu. Kena ibalebale sa vakadeitaka na iVola Tabu ni Siga Tabu na siga Vakarauwai, kena ibalebale na siga e tarava, ia na imatai ni siga ni wiki. Amen. Ko da sa mai vakatoka tu nikua me Sunday. Da vakatoka tiko nikua me siga Sunday. Kemudou na noqu itokani, ni vakacagau tiko na nodatou veitalanoataka na ikaciwa ni lesoni. Tou sa mai toka oqo ena tamo ni nodatou veitalanoa, tou na veitalanoataka kina ni Siga Tabu, o koya e ivakatakilakila ni tolu na ka. E ivakatakilakila ni loloma, e ivakatakilakila ni kila ka se ni veiwekani, e ivakatakilakila tale ga ni veivakatabui. E? Ia, ni bera niu solia vei kemudou na gauna, au wilika wale ga na dua na wiligusu e tiko oqo ena dua na lesoni e tiko oqo ena nodatou ulutaga ena siga Tusiti. Ia me ra vakabauta na siga ni vakacecegu na Isireli, me ra vakatabuya na siga ni vakacecegu ena nodra itabatamata kece ga, me veiyalayalati tawamudu. Oqori na ivakatakilakila vei au kei ira na Isireli, da raica na veiwekani tiko ya, e? O yau, koya cavuti koya tiko, kei ira, e? Me tawamudu, ni sa buli lomalagi kei vuravura ko Jiova ena siga e ono, ka sa vakacegu ena kena ikavitu ni siga, ka sa vakacegui. Kila, au bera ga ni solia vei kemudou na gauna, au taleitaka na vakavakadewa ni NIV. Baleta ni kaya toka vaqo na imatai ni yatuvosa ni tikina e 16: "The Israelites are to observe the Sabbath, celebrating it for the generations to come." Na veivakadewa tale eso e lutu kina na vosa na celebrating. Na NIV ga e tiko kina na vosa na celebrate. Kena ibalebale, na Siga Tabu dodonu me ka e marautaki. E? Ia eda na marautaka ke da kila ni o koya e ivakatakilakila tiko ni tolu na ka oqo. Ni loloma, ni kila ka, vata kei na veivakatabui. Brother Ben? Talei na vakasama oya, baleta ena so na gauna dau basika tiko na vakasama ni Siga Tabu ya na ka eda cakava o keda na tamata, e? Ena noda vinakata meda bula, se na salvation by works. Ia ke vakamatatataka, na yavu ni Siga Tabu e baleta tiko na loloma ni Kalou. Me kakua ni cala ya. Ya na ka me marautaki kina. Me celebrate-taki kina. Amen. Baleta e basika tiko ena, au na wilika na Vakarua na kena wase e 5. Ena tikina e 15, e kaya vaqo na kena rorogo. Ia mo nanuma ni ko a bobula mai na vanua ko Ijipita, a sa kauti iko tani mai kina ko Jiova na nomu Kalou ena liga kaukauwa kei na liga sa dodo yani, o koya sa vakaroti iko kina ko Jiova na nomu Kalou, mo vakabauta ni siga ni vakacecegu. Na vuna e vakatakilakila kina na Siga Tabu ni nona loloma na Kalou, baleta o koya na liga e dodo yani oya, se mani vanua cava eda bula kina na tamata, na loloma ni Kalou e sa rauti kedaru vakavinaka nikua. Au vakasamataka, Brother Ben, ni veivakananumi tu ya na Kalou ena tikina iko wilika qori. Ni a 400 vakacaca na yabaki, 430 na yabaki na nodra tu mai Ijipita na Isireli, e? Sega ni gauna kece era bobula kina, ia dua na iwase levu ni gauna ya. E? Wase levu ni gauna ya. O cei qai vakabulai ira? Na Kalou. Qai dodo tu yani na ligana kaukauwa, se vakacava? Ligana kaukauwa. Ena bula vesuki, ena bula ni veivakatotogani, ena bula e sotavi tu kina na rarawa kei na dredre. Sega wale ga ni o koya. Na Kalou e digitaki ira sara ga na Isireli. E sega ni dua na ka e significant. E sega ni dua na ka e bibi vei ira na Isireli, sega. Ke a digitaki tale beka e dua tale na kawa tamata. O ira oqo dua na tamata, kawa ni tamata lomaqa, e kaya na iVola Tabu. Qai digitaki ira na loloma ni Kalou. O koya e vakadinadinataki tiko kina na covenant, se na vosa ni yalayala oqo, ni o koya e yavutaki tiko ena loloma. Amen. Baleta o koya e veivakabulai o koya ena nodra bula na Isireli. Ia na vanua tale ga ena apply kina ena noda bula ena iotioti ni gauna oqo. The Sabbath as a sign of grace in the covenant with God. Amen. Totoka, e? Sa vakamacala tiko na duru ni lotu Peni Bola Tui ena vakasama ni Siga Tabu na ivakatakilakila ni loloma, e? A sign of grace, e? Ena veiyalayalati e cakava na Kalou vata kei keda na nona tamata. Master Inoke. E ivakatakilakila vakacava ni kila ka, ni knowledge na Siga Tabu? Vinaka, taleitaki dina na kena lako tiko na vakamacala baleta na dina ni Siga Tabu tou veiwasei tiko kina na Turaga. Noda maroroya se na noda vakatabuya ena noda rokova na siga ni vakacecegu, e vakaraitaki tiko ni o kila tiko na kena bibi, se na kena rokovi, se na kena rerevaki, na kena veivakalougatataki na tiko kina na ibalebale ni Siga Tabu. Kena ibalebale iko via kaya tiko, e yavu tiko ni nomu maroroya tiko na ivakatakilakila na nomu kilai koya tiko e solia mai. Kilai koya tiko e lesia mai. O kila tiko na nomudrau veiwekani, se vakacava? E na veisemati sara ga na veiwekani koya e cavuti tiko oqo mai vua na tamata kei na Kalou, koya na levu, koya e vakavuqataka tiko vei keda ena vuku ni Siga Tabu. Ena kena rokovi tiko ga kina na veisemati oqo, na bula ni veiwekani. Ena nomu sema bula tiko, vaka me o life connected when God is alive. E rabailevu, o na sega ni mataboko na levu ni nomu kila na nomu veiwekani kei na nomu duavata tiko ena vuku ni vakanananu ka vosa tiko kina na vosa ni Kalou baleta na tikina oqo. Master Inoke, nomu vakamacala tiko, nanuma sara na Joni na kena wase e 10, e? Io. Joni wase e 10, na tikina e 14 kei na tikina e 16. Au wilika wale ga ni bera ni dua tale vei kemudou e vakamacala kina. Tukuna tiko vaqo na Turaga ena nona vunau tiko na siga ya: O i au na ivakatawa vinaka. Ia kau sa kilai ira na noqu, ia kau sa kilai ira sa noqu, ia ko ira sa noqu era sa kilai au. Tikina e 16: E so tani tale na noqu sipi era sa sega ni tiko ena bai oqo. Sa kilikili kei au meu kauti ira tale ga mai, a ra na rogoca na domoqu, ena qai duabau ga na qele ni sipi, ka duabau na ivakatawa. Tikina e 27, wilika mada, Master Inoke. Sa rogoca na noqu vosa ko ira na noqu sipi, ia kau sa kilai ira ka ra sa muri au. Ia kau sa solia vei ira na bula tawamudu, ia era sa sega sara ni rusa, se dua e kaliraki ira mai na ligaqu. Sega li ni vakaraitaka tiko na tikina ya na vakasama tou sa raica mai na veiyalayalati makawa, e? Ni Siga Tabu e ivakatakilakila tale ga ni veikilai. Qo sa mai vakamatatataka tiko qo na Turaga na noda veikilai vakavoleka vata kei koya, na veikilai, veimositi. E? Se vakacava, Brother Ben, dua na ka ni via vakuria kina? Au vakabauta sa na qai matata kina na ibalebale dina ni Siga Tabu. Baleta ena sega ni rawa niu vakaveitalia tu ga noqu bula, au qai mai lotu ena Siga Tabu meu qai nanuma meu experience taka kina na talei ni veiqaravi kei na Kalou. Au nanuma na italanoa e tiko ena Luke wase 24. Vitu na maile na tadrua ni vanua o Jerusalemi kei Emeo. Rau taubale tiko na lewe rua, qai vakamatabuawataki na matadrau. Qai taubale vata kei rau o Jisu. Rau veitalanoataka tiko o rau na talei ni ka sa qai yaco. Jisu sa tu cake tale o koya, vakamatei sa tu cake tale. Kuruseti Jerusalemi tu na itukutuku. Kuruseti Jerusalemi. E tukuna na iVolatabu ni gauna e taro mai kina o koya, cava drau veitalanoataka tiko, e dua vei rau o Kaliopasa na yacana, qai vakaveivekumata yani o koya. O iko taudua beka na vulagi ena vanua oqo, o sega ni kila. E veitalanoataki tiko o Jisu ena journey ni 7 na maile mai Jerusalemi kei Emeo. Kena ibalebale na vakasama ni gauna oqo, viral sara tu ga na itukutuku ya. Viral sara tu ga. Sa voleka yani o Emeo, rau sa tekevi Jisu o rau oqo. Me datou lai vakacegu vata. Sa vakadonuya o Jisu, eratou sa lai vakacegu. Tukuna na iVolatabu na gauna sa masulaka kina qai dovia na madrai o Jisu, qai lau na matadrau. Ena gauna vata ya sa yali kina o Jisu. Qai vakadeitaka na vosa ni Kalou, qai katakata na lomadrau. Rau qai lesu tale mai ena gauna vata oya i Jerusalemi me rau mai tukuna na ka levu sa yaco oqo. Na veikilai vata kei na Kalou ni drau sala vata tiko mai ena loma ni siga. Ena katakata na lomamu ena Siga Tabu, ena vakaibalebale vei iko na Siga Tabu. Baleta na covenant ni ka e cakava na Kalou ena nomu bula. Oya na nona loloma, baleta o koya a buli iko, na nona loloma, ena nona voli iko tale ena bula valavala ca daru bula kina. Ka vakauasivi na veivakadeitaki tale ga ni na solia o koya vei iko na kaukauwa mo na cavuikalawa tiko ga, mo toso tiko e liu. Au sa raica tiko qo na kena basika tiko mai na vakasama talei. Siga Tabu ivakatakilakila ni loloma. Siga Tabu na ivakatakilakila ni kila ka se na veiwekani. Master Delana, na Siga Tabu na ivakatakilakila ni veivakatabui. Vinaka vakalevu. Na da raica na vakasama sa wasei tiko mai, na Siga Tabu ko e ivakatakilakila tale ga ni veivakatabui, me ra vakatabui kina o ira na tamata ni Kalou. Au na wilika e rua na tikina me rawa ni vakadeitaka na vakanananu kei na vakasama ya. Ena Lako Yani na wase e 31, ena tikina e 13. Au na wilika ka na ka vaqo: Mo vosa tale vei ira na Isireli, ka kaya, mo dou vakabauta vakaidina na noqu siga ni vakacecegu, Ni sa ivakatakilakila vei kemudou, vei au tale ga ena nomudou itabatamata kece ga. Baleta e rua na ivakatakilakila, e? E vakatakilakilataki kina na Kalou, era vakatakilakilataki tale ga kina o ira na tamata ni Kalou. Ia, ena vuku ni veiwekani. Ena vuku ni veiwekani e tiko i kea. Qai kuria na vakasama ya, mo dou kila kina ni sa i au ko Jiova sa vakatabui kemudou. Da raica tale e dua na tikina me sema tale na vakanananu ya. E mai vosa tale ga kina o Isikeli, na Isikeli wase 20, ena tikina e 12. Kaya vaqo, ia, kau a solia tale ga vei ira na noqu siga tabu, me noqu ivakatakilakila vei ira, me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. Eda raica na vakanananu oqo ni Siga Tabu, o koya e ivakatakilakila tale ga ni veivakatabui. Kena ibalebale ni da raica na vakamatata na vakanananu ya, e sega ni veivakatabui na siga. E veivakatabui o koya na itaukei ni siga. Sa i koya na Kalou. Kena ibalebale ni da rokova tiko na Siga Tabu, sega ni da baleta ni da rokova na siga, eda rokova tiko o koya e nona na Siga Tabu ya, sa i koya na Kalou. Ko a tekivuna na Siga Tabu oqo mai na ivakatekivu ni oti na veivuli. Kemudou na turaga, ni bera ni tou mai umana vata kece na nodatou veitalanoataka tiko ni Siga Tabu, o koya na ivakatakilakila ni loloma, sign of grace, koya na ivakatakilakila ni knowledge and relationship, koya na ivakatakilakila ni veivakatabui se sanctification. Au via semata ga e dua na tikina ena Veiyalayalati Vou. Kaya tiko vaqo na Efeso na kena wase 4, na tikina e 23, 24, ena vuku ni cakacaka e qarava na Yalo Tabu me vakatabuya kina na nona bula e dua na tamata. Mo dou vakavoui mai ena yalomudou kei na lomamudou, ka mo dou vakaisulu ena tamata vou, o koya sa caka me vaka na Kalou ena yalododonu kei na yalo savasava ni dina. Da raica eke na vakasama ni kena transform-taki tiko, vakavoui tiko na nona bula e dua na tamata lotu me tubu vakayalo, e? Io. Na cava sa rui bibi kina na vakasama ni Siga Tabu e ivakatakilakila ni veivakatabui? E? Na cava ena kauta mai na veivakatabui ki na noda bula? Brother Ben? Na veivakatabui tou sa veitalanoa tiko kina, o koya e dua tiko na process, e? Koya e sega ni dua na ka e yaco ga vakataki koya vakasauri. Koya e process tiko ni nomu kila na Kalou. Kena ibalebale, it's a lifetime process. Nomu vakabauti koya, na tonu vavinaka. Nomu vakabauti koya, na nomu vakasaqarai koya tiko ena veisiga. Na nona kaukauwa. Sa na qai basika kina na kena lutu, au ni sa vakaraitaka tiko. Brother Lui, sa na qai basika na tubu ena nona bula e dua na tamata tabu yani. Na Kalou sa cakava o koya na nona itavi. Na covenant oqo, na cava ena cakava? Na veivakatabui ni Kalou ena noda bula na tamata tabu yani. Na kena usutu ni veika kece oqo, sa i koya me tubu vakayalo na tamata ena nona bula ni veiwekani kei na nona bula ni veikilai. Kena ibalebale na ka iko via kaya tiko, Brother Ben, na gauna keda sa mai kilai koya kina na Kalou oqo, koya a buli keda, koya e vakabulai keda, solia mai na nona Siga Tabu me ivakatakilakila ni veika bibi oqo. Koya sega ni vinakata meda tu vakadua. Sega tale ga ni vinakata o koya meda suka i muri. E? Koya vinakata meda tubu, toso i liu, vua. Donu vavinaka. Donu vavinaka. Veirarama lalai eda raica, e dodonu meda cavuikalawa tiko kina. Sa yalataka tiko o koya ni na solia na kena kaukauwa. Emeni. Solia o koya. Baleta nanuma tiko na Siga Tabu e mai vakacegu na Kalou, e vakacegu na tamata me vakananuma na complete work e sa cakava o Jisu ena vukuda. Na veicavuikalawa lalai kece eda cakava na tamata ena noda tubu, o Jisu ena solia na kena kaukauwa me rawa vei keda meda toso tiko i liu ka vakaotia tale ga. Master Inoke, dua na ka ni via vakuria kina na vakasama e wasea tiko o Brother Ben ena. Totoka, e daumaka na ivakamacala ni da rogoca na nona veivakatabui na Kalou. Toka na vakalevu na vakanananu sa lako rawa tiko vei kedatou na turaga. Io, na ikarua ni Korinica, na ikarua ni Korinica ena kena wase 4, ena kena tikina e 16, me ikuri tiko ga ni vakanananu sa vakamacala kina o Brother Ben. E vaka toka oqo na vosa ni Kalou, ena vuku ni ka oqo keitou sa sega ni datuvu kina, ia kevaka sa rusa mai na yagoda e sau, sa vakavoui na tamata e loma ena veisiga kece ga. Veisiga kece. E matata vinaka tu na itukutuku e volai tu kina i ke, reformation, the restoration. Ni biu na yago vuca. E kau mai dua na yalo ena yago e vou. Ni o sa vakatabui, e solia ga vua na Kalou me nona na veivakasavasavataki, na veivakadodonutaki. na veivakavulici kei na uasivi na kena vakatabui na tamata, tabu saka yani. Ena noda rokova na itukutuku ni Kalou ko sa vakaraitaki tiko. E biu na ka makawa, e yali vakadua, e yavu yani. Ena kena vakavoui tale na bula ena nomu ciqomi Jisu ka vakauasivi ena vuku ni nona vosa, ena vuku ni Siga Tabu da sa vakanananu tiko. Raica na tikina iko se qai wilika oti ga qori, brother. Io. E vakota sara ga na vakasama se qai wasea oti ga o brother Ben. Amen. Kaya tiko o koya na cakacaka ni sanctification e dodonu me dua na process, e dua na ka me yaco tiko, vakaituvatuva, vakaveitarataravi. Ia na tikina iko wilika oti tukuna tiko, e yaco tiko ena veisiga. Ena veisiga. Totoka, e? Ena veisiga. Masa Delana, dua na ka ni via vakuria kina. Na ka kuria ga na vakasama ya, e? Ena qai lai yaco ga na veisau ya kevaka e tiko e dua na veiwekani titobu vata kei na Kalou. Amen. Ko na veiwekani ya ena qai lai vakavurea na veisau ya me yaco ena noda bula. Ni sa na vinaka na veiwekani ena lai laurai ya ena bula ni tamata. Kena ibalebale iko via tukuna tiko, sega ni da cakava vakataki keda. Sega ni da cakava vakataki keda. Kena ibalebale me vinaka na veiwekani vata kei na Kalou, baleta o koya ga ena veisautaka na noda bula. Na bula ni tamata, e? Na veisau ya ena qai laurai na ivakarau ni noda qaravi koya, na ivakarau ni noda rerevaki koya, na ivakarau ni noda vakabauti koya, na noda dinati koya, na noda vakasaqarai koya, kei na noda masuta tiko na yacana ena veisiga. Amen. Ka da kerea tiko na kaukauwa ya. Kena ibalebale na ka iko vakamacalataka tiko qori, sema vata kei na tikina sa wilika oti o Masta Inoke, 2 ni Korinica 5:17, e? Ia ni dua na tamata rau sa tu vata kei Karisito, sa qai buli vou. Buli vou. Sa takali na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka. Vou na ka kece. Amen. Amen. Brother Ben, dua na kena ivako me ologi vata kina na vakasama oqo, e? Ni kedatou sa mai tawa toka oqo kedatou ni Siga Tabu na ivakatakilakila ni veivakatabui. The Sabbath as a sign of sanctification. Otioti ni vakasama. Na veiwekani vata kei na Kalou. Ia na usutu tiko ni veitalanoa oqo, e? Ni da tu lako mai na veivakatabui. Na veiwekani, na relationship ya. He is a God of relationship. Amen. Na covenant oqo e mai vakadeitaki baleta ni tiko na veiwekani oya. Me vaka ga ni rua e rau vakamau, e tiko e dua na lawa e vauca na nodrau veiwekani, na nodrau mai duavata. E vaka kina na noda veiwekani vata kei na Kalou. Na kena lawa o koya e umani keda na noda union vata kei na Kalou. Oya sara ga na vunau e tini, ka ikava tiko ni vunau. Amen. Sa i koya na Siga Tabu ni Kalou. Kena ibalebale sa rauta kevaka e tiko na veiwekani oya, na taro e tiko. O lomani koya? Baleta na Kalou o koya e lomani keda, e solia kina na Luvena e dua bau ga. Na taro ena mataka, tou na via taroga ena siga vinaka nikua, vakacava vei kedaru, daru lomana na Kalou? Au vakabauta eda na via laveliga kece meda tukuna, io, au lomana na Kalou. Ia na Joni wase e 14, ena tikina e 15, e vakadeitaka na iVola Tabu. E dua ga na gaunisala e vakaraitaka kina ni o lomana na Kalou. Kena ivakadinadina. Na kena ivakadinadina. Oya ni o talairawarawa ki na nona ivunau. Amen. Kila sa na qai rawa kina vei keda meda duavata kei Paula ena nona tukuna vaqo o Paula. Sa sega ni koi au dina sa bula tiko, ko Karisito ga sa bula. Amen. Brother Inoke, Master Delana, tou sa vakarau tinia na nodatou veivosaki ena mataka nikua. Na iotioti ni ulutaga me tou na veitalanoa kina ena vuku ni lesoni ciwa ena macawa oqo. E biu tiko vakataro, na cava meda nanuma kina na siga ni vakacecegu? Na cava e vakasalataki keda kina na iVola Tabu ka tekivu tiko ena vosa mo nanuma? Vosa vakaperitania, remember. Remember the Sabbath day to keep it holy. Na cava na vakasama bibi e tiko ya ka vakasalataki keda kina na Kalou, meda dau vakananuma, meda vakanananu kina, me balolo ni noda vakanananu, me vaka era dau tukuna eso. Au sa kerekere me tou rawa ni veitalanoataka na ulutaga oqo. Baleta sa na mai soqona vata kece tiko ka sa na mai tini tiko kina na nodatou veitalanoa ena mataka nikua. Brother Ben, cava beka e vakasalataki keda tiko kina na iVola Tabu meda dau nanuma na siga ni vakacecegu? Ni mai cava tiko na lesoni ena macawa oqo e vakadeitaka tiko ni na veiyalayalati eda veitalanoa kina ena lesoni vinaka nikua e vakaveiwekanitaki rau na Kalou kei na tamata. Ia na Siga Tabu o koya e vakaukauwataka na veiwekani oqo. Na isema ya. Na isema oqo. Kena ibalebale na veiwekani ni Kalou vata kei na tamata, na Siga Tabu o koya e vakaukauwataka o koya na isema oya. Ia na vuna e bibi tiko kina na Siga Tabu. Me vaka tou sa veitalanoa tiko kina, e yavutaki ke na veika kece eda cakava na tamata ena bula ni noda veiwekani kei na Kalou, na noda vakabauti koya, na noda qaravi koya, se na noda worship-taki koya. Kevaka sa cala oya, me vaka e vosa tiko kina na iVakatekivu wase e 2 tikina e 2 ki na 3, sa na cala na veika kece. Ia na vuna e bibi kina me dabe vakadodonu o koya. E bibi tale tiko ga na kena cavuti tiko na vosa oqo mo nanuma. E dau cavuti na vosa oqo na mo nanuma se remember, kevaka e kilai ni o koya e cavuti tiko vua, o koya ena dau guilecava. So there is a possibility o koya na guilecava ena dua na gauna. Au nanuma sara, Brother Ben, ra dau tukuna vaqo ira na dau dikeva na ka vaka na noda bula na tamata se na bula vakavuvale. Ni dua na tiki bibi ni noda veiwekani na communication, na veitaratara, e? Iko kaya tiko ni vinakata na Kalou me dau vaqaqacotaka tiko na veigauna na keda isema, e? Sa dina, e, ni sa da cegu mai na qito, na bisinisi, na vuli, na cakacaka. Sa vakatabakidua sara ga na kena gole na vakasama vua na Kalou me da rogoca ga na nona vosa ka qaravi koya ga ena Siga Tabu, e? Tale, tale. Sa rawarawa kina vei keda me da na ciqoma na cava e via tukuna tiko mai vei keda na Kalou, se vakacava? Communication, e? Sa rui vakasama bibi baleta na vuravura eda bula tu kina, na dredre ni bula e sotavi tu ena veisiga, na osooso ni vakasama, na dredre ni bula vakailavo. Na Kalou sa biuta vakatikitiki o koya e dua na siga. Na vosa vakaperitania e vakaraitaka tiko, he blessed the Sabbath and they were refreshed. O ira, e vakayagataki tiko kina na vosa oqo na refreshed, o ira na tamata. Talei, ia na Kalou e kila tu o koya ni dua na gauna sa na mai guilecavi oqo. Ia na vuna ena Lako Yani wase 20 ena tikina e 8, e matai ni vosa e basika tiko, mo nanuma. Remember the Sabbath day to keep it holy. Na vosa ya iko vakayagataka, e, na refreshed, e? E dua na translation vakaivolatabu e kuni kina, e? Refreshed. E rawa ni da vakaisosomitaka ena dua na vosa da sa vakayagataka tu vakalevu na gauna oqo, recharged. Donu vinaka. Top up. Donu vinaka. Donu vinaka. Top up, tukuna Master Inoke. Au vakabauta na gauna oqo sa vakayagataki vakalevu na talevoni veikauyaki, e. Raici ira na gone e tiko oqo, vakalailai ga e veitautaki tiko na charger me lai recharge na nona talevoni. E sega ni vinakata o koya me mate ni sa tekivu me lutu mai na kaukauwa. Rawa ni vakavuna na veicudruvi. Rawa ni vakavuna na veicudruvi. Ena kauwaitaka tiko na lomana o koya me rawa ni recharge. E talei na lesoni ena macawa oqo, baleta ya sara ga na inaki ni Siga Tabu. Ena veika eda lako curuma, e biuta vakatikitiki na Kalou e dua na siga me rawa kina ni vakaqaqacotaki tale na isema ni veiwekani vata kei koya na Kalou. Kena ibalebale, iko via kaya tiko ni biuta tale ga mai na Siga Tabu na Kalou me dua na gaunisala me daru recharge kina spiritually ni mai cava e dua na macawa. Ka dina tu. Ia ka ni rarawa nikua sa siga naba dua tiko ni veivoli, siga naba dua ni noda qito na tamata. Sa guilecavi, ia na vuna e vakayagataki tiko kina na vosa oqo, remember, me kakua ni guilecava na tamata. Brother Ben, bera ga niu toki vei rau na turaga e rua ni tou sa mai vakarau soqona vata kece tiko, umana vata kece na nodatou veitalanoa. Dua tale beka na tiki ni Vola Tabu iko rawa ni nanuma, e tiko tale ga kina na vosa oqo mo nanuma, kila? Vinaka vakalevu, au na wilika na Luke na kena wase 17 ena tikina e 32. E kaya tiko vaqo na kena rogo, dou nanuma na wati Loti. E tiki ni Vola Tabu lekaleka e kaya tiko vaqo, e dua na vakasama bibi, dou nanuma na wati Loti. Eda kila vinaka na italanoa me baleta na wati Loti. Ena gauna sa tukuna kina na Kalou me biu tu na veika kece ni vuravura oqo, me ratou sa lako cake ena ulunivanua ni sa vakarau me vaqeavutaki na koro Sotoma kei Komora. Ena ilakolako cake oqo sa soli vata tiko kei dua na specific instruction, dua na ivakaro, me ratou kakua ni rai tale i muri. Kakua tale ni o rai muri, kakua ni o nanuma tale na ka sa biu mai. Iko sa vakanamata tiko ena dela ni ulunivanua ko e tiko kina na veika ko dau dreta tu na bula, e suka tu na bula. Kakua tale ni o nanuma. Vakanamata e liu. Na veika kece oqo sa vakarau me na kau tani, me na qeavu laivi. Ena ilakolako oqo eda kila vinaka na kena italanoa. Na marama oqo na wati Loti qai rai tale i muri o koya. Ena nona nanuma o koya na veika e taukena, na veika e dau vakamareqeta. ena dua na gauna. Ena gauna e yaco kina na ka oqo, e duri masima, e tu vakadua na marama oqo na wati Loti. Au vakabauta vei keda ena iotioti ni gauna oqo e via veivakadeitaki tiko na tikina oqo. Kevaka eda vinakata me vaqaqacotaki na veiwekani kei na Kalou, meda kakua ni vakararavi ena ka ni vuravura oqo. Baleta ena dua na siga ena takali, ena dua na siga ena yali. Meda vakanamata tiko vua na Kalou. Tukuna kina na Iperiu wase 12 tikina e 2. Ko mo dou qai vakaraici Jisu matua, baleta o koya e tekivutaka, ena sauma tale ga na noda dui vakabauta. Kila, sega wale ga ni o koya, na Kalou sa yalataka tiko o koya na kaukauwa. Kevaka o vakaio, na Kalou ena solia o koya na kaukauwa. Na kaukauwa me rawa ni o cabe cake tiko kina ena ulunivanua oqo. Tukuna vaqo na Aisea wase 40 tikina e 31. O ira era waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Era na vaka na ikeli e vakatabana. Era na cici tu ka sega ni oca. Era na lako tu ka sega ni malumalumu rawa me yacova na siga talei era na sota kina kei na nodra vakabula ena dela ni ulunivanua. Brother Peni, kerekere, bera ga ni solia vei rau na turaga e rua, ni wilika tale mada ga na karua ni Timoci wase e 2 ena tikina e 8, vakalailai tale ga i liu. Dua na veivakananumi bibi e tiko i kea. Ni bera niu qai solia vei rau na turaga e rua me rau wasea na iotioti ni vakasama. Na cava eda uqeti kina, eda vakasalataki tiko kina, eda vakananumi tiko kina, nanuma na siga ni vakacecegu. E dua tale na tiki ni Vola Tabu oqo e tiko tale ga kina na vosa mo nanuma. Karua ni Timoci wase e 2 na tikina e 8, rawa ni wilika tale beka ga na tikina e 9. Au na wilika, e kaya vaqo na tikina e 8. Vakananumi koya sa vu mai na kawa i Tevita, ko Jisu Karisito. O koya sa vakaturi cake mai na mate, me vaka na noqu itukutuku vinaka. Tikina e 9 e kaya, o koya kau a vosota kina na ca, me vaka na tamata caka ca. Ia kau sa vesuki kina, ia na vosa ni Kalou sa sega ni vesuki. Vakananumi cei, Tamai Junior? E kaya tiko na tikina oqo, e vakananumi keda tiko. E tukuna na tikina e 8, vakananumi koya sa vu mai na kawa i Tevita, ko Jisu Karisito. O koya sa vakaturi cake mai na mate, me vaka na noqu itukutuku vinaka. E veivakananumi na tikina oqo baleta na muri Jisu Karisito. O koya ena sega ni sotavi tu ga na rawarawa ena veigauna. Ena lako curumi na gauna dredre. O koya sara ga e meda vakananumi koya tiko oqo, o koya sara ga koya a solia mai vei keda na Siga Tabu, se vacava? O koya sara ga e solia mai na Siga Tabu. O koya sara ga e solia mai na Siga Tabu. Kena ibalebale, e dua tiko na inaki, e dua tiko na vanua eda vakanamata tiko kina. Sa tiko na noda kavetani ni bula, o Jisu Karisito, o koya na itaukei ni Siga Tabu. Kevaka e kavetanitaka o koya na noda bula, eda na yaco ena toba maravu sa yalataka o koya. Meda vakananuma oya me kakua vakadua ni yali. Master Inoke, bolei keda tiko na lesoni ni Siga Lotulevu, sa iotioti tiko ni lesoni ni dua na macawa, bera ni qai lai soqoni ena Siga Vakarau. Ni noda vakananuma na Siga Tabu me rai lesu i muri, raica na ka yaco tiko na gauna oqo, rai tale tiko ga i liu. Dua na vakasama ni via vakuria kina na ka sa wasea oti na duru ni lotu. Na ka totoka ni da vakadigofa, da vakarogoca tiko na vuku ni vosa ni veivakananumi oqo. Na vuku ni na tekivutaki ni veitatalanoa oqo e tekivutaki tiko mai na vuku ni vosa oqo na guileguilecavi. Na guileguilecavi ni dua na ka da sa kila taumada. E buta vinaka tu na kena ivakamacala ni dua na ka eda sa kila vinaka tu, io da sa mani guilecava. Baleta beka na balavu ni gauna, me baleta beka na dredre da lako tiko, da lako curuma tiko, se na veidraki kece ga ni bula da lakova tiko, sa lai vakavuna meda sa guilecava kina na itatau bibi. E tiko ena vosa bula ni Kalou, sai koya mo nanuma na nona siga ni vakacecegu. Veisemati vata kei na ka sa vakaraitaka o Brother Ben ena vuku ni dua na tiki ni Vola Tabu mai na iVakarua. Na iVakarua na kena wase 15, na kena tikina tale ga e 15. Na kena rorogo: Ia mo ni nanuma ni kemuni a bobula mai na vanua ko Ijipita, a sa vakabulai kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, o koya kau sa vakarota kina na ka oqo vei kemuni edaidai. Toka na tikina oqori, brother. Toka ni da raica lesu na bula ni lako mai ya. Ni da raica lesu na bula era sotava ira na Isireli na gauna ya, na bula dredre, na bula mosi. Ni da vakaraitayaloyalotaka kei na bula da bula curuma tiko nikua, ni ra sa dramataka oti ira na mataqali Isireli. Ni da mai raica tiko na bula ko vakaraitaka tiko na tiki ni Vola Tabu qo, eda lako curuma tiko na veidredre kece qo. Io, na vosa, na dina ni vosa ni Kalou e tiko i ke. Nanuma, nanuma ni o yau na Kalou levu ko Jiova. O yau a veisereki ena bula ni vesu, se na draki ni bula cava ga da vesuki tu kina na gone nikua, se na Ijipita cava da cabe tiko kina. Na Kalou, na nona vosa e bula tiko. Koya e vakananumi ira tiko me ra nanuma na nodra bobula. Nanumi na nodra bobula, kei na nodra tale ga ni o koya e sereki. Sereki ira. Amen. Io, meu kuria ga vakalailai. Meu vakananumi tiko vei ira na sarava tiko mai ena vuku ni Siga Tabu vinaka edaidai. Ka ra vakarorogo tiko mai na nodatou veiwasei tiko na turaga. E matata vinaka tu ni loma ni ono na siga e veibuli kina na Kalou mo veisemati ena veinanuma tiko ga qo. Meda nanuma tiko, gugumatua sara na qaravi itavi ena loma ni ono na siga qo. Kerea tiko na veivuke ni Kalou me sobuti iko tiko na veisolisoli kece ga dou gadreva vakamatavuvale ena loma ni ono na siga qo. Na ka kece me vakarautaki kina na nomudou bula, na veika kece eda gugumatua kina, da soli gu. Da solia kece na noda ka kece. Io, au veivakananumi tale tiko me vaka ga na vosa ni Kalou a kaya, nanuma na siga ni vakacecegu, na siga wale ga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, na Siga Tabu. Ko qo mo vakacegu kina. Na cava beka me rawa ni da cakava na siga talei oqo? Au masuti keda. Au masuti keda na lewe ni vuvale vakalotu. Qarava na Kalou. Vakavinavinakataki koya na masu. Amen. Vakavinavinakataki koya na sere. Wilika vakalevu na iVola Tabu. Wasea tiko na itukutuku vinaka. Ka bulataka tiko na ivalavala kei na itovo vakalou me rawa ni vakarokorokotaki kina ka me vakaibalebale dina vei keda. Ko na veinanumi ko tukuna tiko na Kalou oqo, baleta mo nanuma na nona siga ni vakacecegu. Vinaka vakalevu sara, brother Inoke. Master Delana. Vinaka vakalevu. Ni da raica tiko na vakasama oqo, dua na veivakananumi. E mai veivakananumi tiko kina na Kalou ni mai cava na lesoni tou vulica tiko mai ena veitalanoataka tiko ena mataka nikua, e? Mo nanuma na siga ni vakacecegu. Na wilika tale ga e dua na tikina tale ga ena iVola Tabu e vakaraitaka tale ga na vakasama ya. Ena Dauvunau wase 12 tikina e 1, kaya na ka vaqo, mo nanumi koya ka buli iko ni ko se cauravou tiko. Au vakabauta na kena vakanananu vata ga ya e mai sogo tiko kina na lesoni oqo, sa i koya meda nanuma na siga ni vakacecegu. Me vaka sa rau wasea tiko na turaga, na Kalou e vinakata mera nanuma na Isireli mera kua ni guilecava vakarawarawa na veisereki a cakava o koya mai Ijipita ki na vanua e sa sereki ira mai kina. Kei na kena ikarua, na Kalou e via vakananumi ira ni siga ni vakacecegu a tekivuna sara ga o koya mai na ivakatekivu, me vaka tou sa veiwasei tiko kina ena Siga Tabu vinaka nikua, e. Vei au niu raica tiko na vakasama ya, e vica na ka meda nanuma ni yaco mai na Siga Tabu, e. Matai, meda rai lesu ena veibuli. E dua na ka sa yaco oti, na past. Kena ibalebale ni yaco mai na Siga Tabu meda reflect lesu ni Kalou a veibuli mai na ivakatekivu, qai tekivuna sara ga o koya na ikavitu ni siga se na siga ni vakacecegu. Kena ikarua, meda raica tale ga na veibuli vou e cakava na Kalou ena noda bula. Amen. Dua na tikina sa wiliki oti tiko, na ikarua ni Korinica na wase 5 tikina 17. Sa takali na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Kena ibalebale e vukei keda tale ga ni yaco mai na Siga Tabu meda reflectaka na veika sa cakava na Kalou ena noda bula. Da kua ni rai lesu. Na veitovo makawa, na veibula makawa, sa dodonu me sa biu laivi, e dodonu me sa da lako vata kei Jisu ena dua na ilakolako. Vata kei na kena ikatolu, me vakananumi keda tale ga ni dua na veibuli vou ena mai cakava na Kalou ena vuravura oqo, ya na future. Amen. Ya se tiko mai liu. Bale meda mai raica tale ga ni dua na siga na Kalou ena mai cakava e dua na veibuli vou. Me vaka e vakaraitaka na Vakatakila wase 21, tikina e 1. Ia kau a raica na lomalagi vou kei na vuravura vou, ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa, ia sa segai sara na wasawasa. Amen. Ya tale ga e dua na ka meda vakanamata tiko kina ni dua na veibuli vou e se tiko mai qo i liu. Ena qai mai cakava na Kalou. Na cava ena lai yaco vua na lomalagi vou oqo se na vuravura vou oqo? Au na wilika na tikina e 4, ka na ka vaqo: Ia na Kalou ena tavoya tani kece ga na wai ni mata mai na matadra. Ia ena sega tale na ciba, se na rarawa, se na tagi, ka na sega tale na vutugu, ni sa takali tani na ka makawa. Kena ibalebale ni da raica na vakanananu ya, qo na vanua ena qai lai vakavotukanataki kina na kena vakatabui na siga ni vakacecegu, me vaka koya tiko vua na noda wiligusi ni macawa oqo, o koya e veiyalayalati tawamudu. Kena ibalebale, ena vakatabui tiko i ke, ena lai vakatabui tale ga ena vanua sa lai vakarautaka na Kalou, ko na lai veibuli vou kina na Turaga. Vinaka sara vakalevu kemudou na turaga. Sa toboki kedatou na gauna. Sa na vakarau 10 na nodatou wasea tiko na lesoni ni macawa oqo, ka ciwa ni lesoni, na ivakatakilakila ni veiyalayalati. Au kila ni tou vakavinavinaka ni tou sa rawa ni wasea eso na dina vei ira na lewe ni tabacakacaka, vaka tale ga kina vei ira na vakarorogo tiko mai, era sega beka ni lewena na vakabauta kedatou tiko kina. Au via tinia ga ena yakavi nikua ni tou vakananuma tale tiko na Siga Tabu. E? Na vanua e a tekivu mai kina, me vaka tou sa veitalanoataka, tekivu sara mai na were o Iteni. O cei e solia? E solia mai na Kalou. E? Na cava e solia mai kina vei keda na Kalou na Siga Tabu? Me nona ivakatakilakila ni loloma, me nona ivakatakilakila ni veiwekani, me nona ivakatakilakila ni veivakatabui. E? Me vakananumi keda na tamata ni o koya ga e a veibuli, o koya tale ga e mai veivakabulai. E? The God who created us is also the God who redeemed us. E? The Sabbath is a memorial of creation and also a memorial of redemption. E? Ka vaka ga sa mai tinia tiko kina na nodatou veiwasei o Master Delana, nona tukuna tiko vaqo o koya, e vukei keda na Siga Tabu da rai lesu tale noda buli, da raica na ka e yaco tiko na gauna oqo, nona vakavouia tiko na noda bula ena veisiga na Kalou, sanctification, ni bera ni mai veisau vakasauri na yagoda, me vaka na sauriva ni mata ni meda kau yani i lomalagi. Me vaka ga e tukuna tiko na karua ni Korinica na kena wase 4, ena tikina e 16, na veisau e vakayacora tiko ena noda bula na Kalou e loma, e yaco tiko ena veisiga kece. Kece ga. E? Totoka oya. Kau sa nuitaka kina ni tou sa na vukei ira na vakarorogo tiko mai me ra kila ni sa rui ka bibi na noda maroroya na Siga Tabu. Amen. Sega ni baleta ni na vakabulai keda na Siga Tabu, sega. E? Kaya vaqo na Turaga ena nona vosa, e sega ni caka na Siga Tabu, e sega ni buli na tamata ena vuku ni Siga Tabu. Ia e caka na Siga Tabu se buli na Siga Tabu ena vukuna na tamata, ni sa Turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. Sa i koya beka ga ya na itukutuku bibi tou via mai wasea tiko ena mataka ni Siga Tabu nikua. Ni bera ga ni qai tinia vei kedatou ena dua na masu o Brother Peni Bolatui, de tiko tale beka e dua tale na vakasama e vakananuma tiko o koya me vota ni bera ga ni dua na nona masu, sa na cava kina na nodatou veivosaki. Sa soli tiko vua na gauna. Na vakasama bibi me baleta na vuli oqo, tou sa raica tiko ni na Kalou e vinakata o koya meda tubu. Na inaki ni veika kece oqo sa cakava na Kalou na nona itavi. Ia na itavi ni veivakatabui e tiko kina e dua na ka bibi na nodaru itavi o kedaru me daru tubu. Na tubu oqo e wili tiko kina na nodaru vakabauta na Kalou kei na nodaru talairawarawa vua. Amen. Ena sega ni vakaibalebale na veika eda rogoca vakavo kevaka eda cavuikalawa meda talairawarawa kina me vaka na veisureti ni lomalagi ena siga vinaka nikua, baleta o koya e vinakata o koya me tekivutaka e dua na veiwekani vou vata kei keda. Amen. Brother Ben, ni lesuva tale mada ga na vakasama ya. Iko kaya tiko, vakabauta, talairawarawa. E rawa ni o cakava ga e dua, biuta e dua? Ni rawa. Dodonu, kevaka o sa vakabauta na Kalou, kena ibalebale, sega wale ga ena nomu vakasama, sega wale ga ni o vakadinata, totoka na veika qori, io, e rawa ni caka qori. Na nomu vakabauta sa i koya na nomu solia na nomu bula. Na nomu solia na nomu bula taucoko. Ka vakabauta ni o koya na Kalou na dauniveibuli, o koya e veibuli ena ono na siga ka vakacegu ena ikavitu ni siga. O koya ena veivakarautaki ena nomu bula. Amen. Me vaka ga na ono na siga sa kumuni kina na mana oya ni maroroi tu me yacova na siga ka tarava, na siga ni vakacegu, e sega vakadua ni ca. Ia o ira era saga mera lai cakava tale e dua tale na ka e yaco me leqa. Ia ena mataka nikua, na Kalou, o koya na Kalou dau veivakarautaki. Kevaka o sa vakabauta, o talairawarawa, na Kalou, o koya ena veivakarautaki ena nomu bula. O koya ena sotava na nomu bula. O koya ena vakaukauwataki iko me yacova na Jerusalemi vou sa lai vakarautaka o koya, e tukuna tiko na Aisea wase 66, ena tikina e 22, 23. Raica ni vakaraitaki na lomalagi vou. E tukuna vaqo o koya, mai na vula kadua ki na vula kadua, mai na Siga Tabu kadua ki na Siga Tabu kadua, era na lako mai na noqu tamata mera mai cuva vei au, sa kaya ko Jiova. Emeni. Dua na ka talei oya. Ia na vanua eda nanamaki tiko kina, na vanua ena lai cava kina na noda qarava na Siga Tabu, ena lai tomani tale e lomalagi. Sa kerea me dua na nomu masu. Turaga na Tamai keimami vakalomalagi, na itikotiko tabu ena Siga Tabu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, na vosa tabu, na vosa mana, na vosa e kauta mai na veivakararamataki. Na vosa tale ga e yavutaki tu na nomuni loloma na Kalou, ena nomuni vinakata me neimami na kalougata ni veiwasei ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, sega ni vakacalaka na neimami rogoca na veika sa eratou veiwasei tiko kina na nomuni tamata. Sa nomuni tuvatuva ena nomuni via veivakananumi. De dua beka keimami sa guilecava, o ni via veivakananumi ena Siga Tabu vinaka nikua, ni o kemuni na Kalou ni veiwekani, you are a God of relationship. O ni waraki keimami ena Siga Tabu vinaka nikua, ni o ni vinakata mo ni tauyavutaka e dua tale na veiwekani vou. Vinaka vakalevu na ivakatakilakila. Vinaka vakalevu na veiyalayalati na Kalou. Vosoti keimami ni keimami sega ni dau yalodina kina. Sa masu tiko ena siga levu nikua ni o ni na vukei keimami vakayadudua, vakaukauwataka na neimami bula, me rawa vei keimami me keimami na tucake ka cavuta na cavuikalawa ni neimami vakabauti kemuni, me keimami talairawarawa ena nomuni vosa. Tamaqu, vinaka vakalevu ni ko ni sa mai Kalou ni neitou veitalanoa ena siga levu vinaka nikua. Suka vata kei keitou na nomuni vakacegu, Jisu na iVakabula. Amen. Amen.